Wat mir bräichte wier, datt d'Leit kënnen zu 100 Prozent vun hirem Kredit profitéieren an net zu 80 Prozent an 20 Prozent mussen oder 30 Prozent mussen, mee datt se zu 100 Prozent vun hirem Kredit kéinte profitéieren. An dat wier méiglech, wa mer zum Beispill eng Staatsgarantie géife ginn. De Staat, dee léint jo haut Suen zu engem negativen Zënssaz. An anere Wieder, de Staat gëtt jo haut bezuelt vun de Leit, fir datt en hir Suen ewechhëlt. Ergo ass et jo net schwéier, fir grouss Finanzmëttel ze mobiliséieren an esou eng Staatsgarantie en place ze setzen, fir de Leit ze hëllefen, Wunnraum ze kafen. Et gëtt direkt Mesuren, fir d'Präisser haut direkt ze bremsen, wann net souguer ze reduzéieren. Dat éischt ass den Enregistrement. Firwat besteiert de Staat Leit, déi hir Wunneg kafen? Se gi jo scho besteiert op hir Akommes, dorobber, datt se schaffe ginn, dorobber, datt se Gewënner erzilen. Firwat gi se drop besteiert, well se kafen? Wann den Här Cruchten dat eescht hëlt, an ech ginn dervun aus, datt en eescht hëlt, datt et richteg ass, déi Accession à la propriété vum Normalbierger ze förderen, ma da komme mir soen, mir besteieren net méi, wann en Normalbierger eppes keeft. Null Enregistrement. Zumindest bis zu engem raisonnabele Plafong. Ech schwätze jo elo net vun deene Leit, déi déi Präisser bezuelen, wou och hei rieds gaangen ass vun 13.000 Euro de Metercarré, mee déi normal Bierger, datt mer einfach do soen, null Enregistrement. Dat Zweet, dat ass d'TVA. Et deet mer leed, wann ech d'TVA vun 3 op 17 Prozent eropsetzen op d'Mietwunneg, da ginn d'Loyere 14 Prozent erop. Dat ass esou sécher wéi d'Amen nom Gebiet. Komm mir soen direkt an d'office op all Wunnechten, An egal ob se gebaut ginn oder renovéiert ginn, an egal ob se selwer occupéiert ginn oder ob se verlount ginn, ass d'TVA 3 Prozent, an dat ouni Plaffang an dat ouni iergendwellech Prozeduren. Dat wier eng Simplification administrative an dat géif sofort d'Präisser erofsetzen. Domadde géife mer dat Zil erreechen, d'Präisser erofzesetzen a virun allem, wat mir an eiser Partei um Häerz läit, de Leit d'Méiglechkeet ze loossen, och Proprietär ze ginn. Ech soen Iech Merci.